Bonjour à tous, amis turfistes. Hier, notre dernière minute, le 8 a fini deuxième à la cote de 11 contre 1 avec un rapport en simple placé de 3 € pour une mise de 1 €. Aujourd'hui, 21 mars, voici les bruits d'écurie pour le quintet à Vincennes. Le 13, Idylle Express. Le 5, Carambar. Et le 2, Chitchat. La dernière minute, le 2 Chitchat. Ce fils de Maharaja n'a jamais été aussi bon à 9 ans. Il peut encore franchir un palier avec Benjamin Rochard à son sulky. C'est un bon point d'appui. Bonne chance à tous.